Yaya, kau oke? Oh, enggak kok. Batuk-batuk sudah berapa hari nih. Oh iya, oh bagus kau pakai yang ini, minyak herbasma. Bagus nih untuk kasih lega kau punya batuk-batuk. Ya. Oh, iya kak. Oke lah, saya coba dulu. Oke. Iyalah kak. Saya rasa macam baru 1 kali pakai sudah lega-lega batuk. Thank you kak.